Fowunini ubethwa iintonga zepuye kuyothathwa ezinye. Kuyaya laa nto kuthiwa indlwenja, ubopha ngapha iwa ngaphaya. Izilingo azipheli noojambase bayadakasa uqhuma uthule edakini. Kodwa ufane ubophelele. Xa sinogula iqulo lingachitheka iyeza. Kodwa fane zime emanzini mani. Hey, wayesithi omnye umfo phaa kumelalini, hey, siyanyapha, uphi umgcini? I spent phone 3 o'clock. Oh, booty, the fence fucked up. I come there, I throw 5 liters petrol, boom, right. Oh, fuck, my drivers is fucking with me. Ngane ujwarha kayibambe nezithuko zakho funa izithuko zizombelele. Sivuka ngentseni sikhaba imibethe. Sidele zangubo singene ezidyasini. Foni bibhityile iyawutyebela kule dyokwe. Ingxaki zona noba zipheli kodwa foni kusekwezebhokwe negusha. Ofumanzi banje bilusini inyuke kangaka nje ayinosukhawulele amaorenji. Qha ingxaki iqala apho. Uthi wawungena edolophini uzama ucakisa uba ngezegusha ezi zinto. Hayi mfoni mani bangena kuwo. I know you're from TikTok. Yeah, Zingela. So I'm from Perry too, man. I'm just working from a Pula Park. Oh, yeah. I take two, ne? Three. Eh? I'm used to speak English because kwabelungu ndayo ngapha. Unguwasengqushu? Kaloku, sure. Sure. Hey, avoni sisimange sandaba ndawufika neziphi na kwezi gusha. Xa ndizawonke eleke ndidibana nomntu umntu naye uthi uyayitya naloo waste. Ndithi i-waste le ndiyofida ngayo igusha, hayi. Bafuna ngqo yona kanye. Andaba ndawufika neyibhini. Edibana nomfana uthi nguwasengqushwa. Into endibhidayo bafoni, hayi akayi kweli lethu ulwimi tu. Ndiyabuza bafoni njani ke ngokuthi unguwasengqushwa. Into yokuqala othetha ngayo kumna uthetha ngayo nam uthetha ngesiNgesi. Hayi. Hayi usathana mdala, ndiqhela ukwenza ndilungele ngoba ndiqhela uvele ndibuyise umva ndiyixhuzule ithele ngoyilahla yonke. Hayi ngoku ayivumi, kuzawufuna ndiyithule kakuhle ngesipeyiti. Kungona uyawuqala uyiqonde ngoku uba uthenge iquza ekutya mali, ngoba uvele ungene nasenxovunxovini ngequza la kungena uphume. Ndimehlule mani uSathana noba uyathanda. USathana bekufama seyazi ngoba ndim omdala mani, ndimdala Sathana, andinangamoyisi nangoku ndiyigqibile, bafuna ndibuyele eplasini. Uyabona into ethi Ford Ranger ndiyifuna lapha inyathele khona, ngoba fondini intsokolo le yale moto. Ingxaki yale veni nenye iveni eyi-Ford ithebho le soloko isonakala. Le moto ke yayonakele le thebho isafika kuqala, yalungiswa, yayise-under warranty, bayithatha bayenza, yabuya iphinde yayeka loo thebho. Ndiyabona uba ayomoto iyawusebenza nangoku iyoyisakala, funa kunzima unyuka iqina xa inomthwalo. Zonke ke iFord zinale ngxaki, uthi uqonda uba uyabona le ndisoloko ndisiya ngayo ekuzingeleni, sakhetha utshintshe i-engine sifake eLexus i-V8 ngenxa yaloo nto. Uyabona ke uba ufake i-engine yakwaToyota, hayi libala ntanga, awuphinde ube nangxaki. Into engandivanisiyo neFord Ranger yile bafuna ndibale i-hour phambi koba ndiye endaweni uba ndileqe, ngoba izudlula ku-8, xa inyuka iqhina izawuma ku-60. Siphuma ngobusuku nje pack house yile truck. Kuyena le veni imdaka mani, yabona hayi anawuhlala imdaka nje mani, ndenza icebo ngaloo nto ngalo mzuzu usenethuba. Aliphaliswa kuphela, liyondlolo kondliwa. Xa ibuhlungu kabi into ozivasela imoto ngoba hleli nje iyakungcolisa, ikungcolisa amaquza. Litshone ke ilanga kungamnandi. Ntona ke ngoku kwesi sifo samanqina nemikhono nemilomo ezinkomeni. Ngoku iimoto apha kuyanyanzeleka uba ziqubhe okanye zijikele ngendlela engagqithiyo apha ezinkomeni. It is. Umntu agile itreyile ezimeleyo. Kuyanyanzeleka zibizwe mani ngoba ziyagila. Uzintle wandenzela ii-cupcakes ebendizicelile, kodwa akazibe yiyo le nto bendiyifuna. Ndatoyitoye ndathi makenze icebo leveki ezayo, kodwa ngoku ndisacinga iveni. Bona kule moto awunawuvela ufike nje uyithathe uhambe, funeka ufike ukuyidumisa ubomi uba ayenzi mikhubana. Hayi, ndiyafumanisa uba ngoku hayi bayichanile kulaa mikhuba ibiyenza. Ngoku hayi mandenze le nto funeka ndiyenzile ngayo, ndikhawulezise ndiqhawulise ezi zinto funeka ndiziqhawulisile. Ndive ngesawundi yale veni aqomba hayi nguye lo. Into ziyafana. Nguye lo noba kuthiwani. Eyi fondini, iphele impelaveki ube kanti sesizawuvulwa ngoMvulo. Ndibe ndijonge ngamehlo abomvu lizayo iveki. Efowunini ingxaki kona le-22 seater ndizayokwethula abantu baseBackhouse njengesiqhelo. Baleqa u-7. Ndifike ndithathe iveni ke phaa ndenze yonke enye into ebendizawuyenza. Kusekho izinto endisafuna uyozenza ngapha ngasendle. Ndithe xa ndisehla apha kweli qhina ndeva gquphu kanti kuqhawuka ikheyibhu le uthi xa unyathela amafutha itsale phaa ngaphambili ivele igquphu. Xa ndisehla iqhina qonda incedi uba iqhawuke ndisehla, ingaqhawuki ndisenyuka. Ndilinde nje ndaqabela into enawuqabela. Gquphu. Ndehla ndiqengqeleka uzanganeno. Ndathi ndaqonda mandiyifake kweli tobo ke. Andiyiboni indawo, iyaphela ngoku, iyaphela koomandla. Ndithi ndamama mandiyifake kweli tobo. Mhlawumbi bekufuna ndibophelele umtya phaa ngaphambili, mane ndiwutsala apha efestireni, mane ndiwutsala ide iyofika kule ndawo ndifuna sifuna ke ifike kuyo. Awunzima uba sesipanere esilinde umakhenikhi. Yho, iyabanda mani. Rha, nango ndinxibe isilambe ezinyaweni bayaqaphela. A-a, nta. Ngelingeni sendiboma amatapile azawuba semqaleni ngoku yingqele. Hayi, afika abonise uba into yobana ngaba ke sisuse le moto kule ndawo akusebenzeki, le ndlela yalapha incinci. Sime nje ecaleni engcini. Hayi, sivumelane uba le moto mayike ihambe ke siyofika kule ndawo sinokwazi usebenzela kuyo. Nam ke ndibe ndingqina uba ziseninzi izinto ekufuneka ndizenzile, ziliqela, ndiqiniseke nje uba ndishiyanga nto ngasemva. Azibe indlela mani siyofika kakuhle kule ndawo sifuna ufika kuyo. Ndibe sendimshiya ke mna kuba makashiyeke yena eyenza, ndileqe ngasentla apha. Ndaqonda ke ngoku mandifune nale nto bekufanele uba ndiyifune, uba le moto inemikrwelo, kwacaba ke ngoku kufuneka ndifumane ikowuti noko zibe liqela ezizawutsho uba ingayimalini uyenza, yenziwe. Ndiyenzile ke leyo. Kodwa ndithi xa ndilapha ndidibana nomnye umfo othi inali izingela kakhulu. Hayi, sincokole nalo mfo ungabi nalo. Ndifuna laa mshini wakho. Awuzowuva. Ndini sawuncama sithini, sikhetha utya iintaka ngoku, sithi ndimnqande mfuba. Utyala nje ayityi isaladi, ayilungi futhi. Nyhani ke mfondini, ndindawenela ndiboma iyasizele kamandi intaka. Uba ndimnqande mfuba ndimhlubulezi ndindedwa nje. Ndaleqa le nto yesidixa, uba bekwizdixa ekufuneka ndizisikisile. Kanti dixa ndizusokola he, kuzawuhonjwa amadoda. Alunga mfondini, into ebendiyifuna sisitixo zibe zibini. Ndizisikisile ke ndazifumana. Sorry man, my mistake. When I left, I took everything out of my pocket and threw it in the bin. So I need the slip for the office. Can you be able to reprint for me? Fortunately, I've got a book where I can write it. Go. Just remember in life, any mistake can be fixed. Wow. Buya laa nto sisakhula kuthiwe lo mntu omdala adliwa mpuku. Kucacile kuba impazamo nempazamo nyhani ayinazingalungiseki xa kukho iduku. Ndibophelele ndibe ngathi ndibhengqusha kodwa ndiyingqusha ndiye emaplasini fowunini. Sekumzuzu uma ndingasagoduki. Kanti fowuni nje bazawuthi siphuma nje. Tyhini Thixo, kwenzeka ntoni na madoda namhlanje? Ndizawujikeleza ndawoninye ndisombulule ingxaki efanayo oko. Hayi, afika ujwarha fowuni neshwabule embombozela uba kwenzeka ntoni. Aphosa amathambo, aphosa amathambo, ayawuvela umhlola. Athi mani, khambe ke ndikale ipetroli apha. Tyhini Thixo. Nam ke ndike ndanawo umrhano ngoba le engine yale moto isanda kutshintshwa, siyo engine enokonakala. Mfondini, uzomxelela umbone usathana uba ndimdala sathana. Akagqibi umntu ongakhange aqale. Ugqibelisa lo beqalile. Ewe, zona izilingo zikhona, azipheli for into eziluhlaza emarikeni. Hayi, kodwa ze nimxelele usathana uba mana ufike madala la makhwenkwe. Tyhini, efondini, ngoku siyathi ukuthi le moto ayithwanga. Xa sigibisela ipetroli, itsho kuqala. Akho kwangxaki nayo, akho kwanto ibithini. Nam bendinako ukukroka ngoba i-engine kulaa moto intsha. Asiyo engine yalaa moto leya, nayo iyafana nje nalaa van. Ngoku into ebhidayo qha uba, kudala sisitsho, hayi ayitsho tu. Hayi, kudala sisitsho ayichazi inyaniso, kudala sisitsho ayichazi inyaniso. Hayi, kungabi nani. Ethubeni, Alo mfema ke ndikhupha ipetroli endinayo. Ayigale phaa phambili itsho kuqala ndathi nantsoke. Sifikile le ndawo iFelton. Sawuchana kumhlola ngolo hlobo. Kaloku khumbula laa moto ibiyidizili igeyiji yayo ngoku ayikwazi uchaza ipetroli. Kungabi nani ke siphinde sivukele siphinde siye silindele enye ibhaki ezawuthula abanye ezinye izinto esizidingayo. Kodwa apho siya khona siya kwelinye iplasi nto nayo salinde ibhasi. Sibomba masilinde ngeculo. Bakhwela bafana phaa kwezaa bhasi. Ewe kaloku xa sibabini izithebe mayibe zezababini ngokuhlala kwethu napha ebuhlanti. Ngumsobho lo kuthiwa ngumsobho. Iyalola. Lifa phantsi kwebhedi izembe. Hayi sibophelele mani sifike kweli plasi. Senze izinto fama siyazenza kodwa ndive uba heyi kuyafuneka uba ndiyothatha amatayara ebhasi bechizekile. Ezi azikayiqondi into yobana ngaba mna ndiyazicinezela ngesiciko ziyavuthwa embizeni kum. Ingakumbi xa zitya kakuhle kangaka inoba zineenzulu apha ngaphakathi. Amanqatha amthubi fondini. Ndileqe mani kula matayara. Heyi kodwa foni awavelanga mani. Ngoba afuni uba ubaqiniseke uba uyabamba ngoba ayahlaba. Amanye aqhutywe engenamoya. Kanti kusekho noJack webhasi onzima kangakanani. Hey siyanyapha uphi umgcini? Umgcini ke ngomnye umfo onqena kakhulu owaziwayo bahle nje ulovile. Foni awuvelanga uJack webhasi mani. Ah ufuna amadoda ingathi ungaba nakwibhokisi yomngcwabo. Hey sinyile mani. Andithi yenziwe ngoku la ebhasi. Imowamowa ngokuba siphinde siwethule. Hayi tyhini sabiza ingqina yamadoda ndiyafika eli xeko lindibuza inyama. Yemakazi. Ndithini ke ngoku? Ndiphathe. Uzandiprayisa qha wena. Oh. Ndiyifuna nyhani. Ufuna ubhatala malini wena? Eh? Ufuna ubhatala malini wena? Uzandinike ngalani wena? Xela lo tshana. Kaloku uxhomekeka kuwe lo uze nayo. Litshone mani ilanga eKapa fondini. Izinto zona aziphelanga kodwa ke ngoku besisenedinga noZinhle uba makalungise laa nto ebeyenzile. Mna naswekire foni inja zam ziyakhonkotha ndifuna mna uba nditya ii-cupcakes ndifumane uba iswekire iphuma ngeendlebe. Ebendenzele ezabantu abaneswekire ngoku zizwezi. Hayi ziyasabela foni zithetha le nto ndiyifunayo. Ndiyabona uba uZinhle ezi creations uthenga imithi yonke nethole kutheni efaka thina notayero xa sigqibile. Mamela ke fondini, zikhona into zodlala isisu nenyama kudlalwa ngayo. Heyi ndothukile mani ndiyogweda mani. Heyi. Heyi ihlobo endibe novalo ngalo ingathi beliyaphuma ngomlomo. Ndilapha egaraji ndiyokwetha ndandisithi makugcwalise tyhini. Xa ngoku siza umatshini indawo xa ubeka into ethi mandikrobe xa ndiyithi yhu 8.6 yeyi 8600 akhona. Uyigale ifoni le diesel ingaka. Kanti hayi mani ziimpompo zimbini enye le ingemva yile traka le bekwethiwe itraka kule ingemva bekwethiwe itraka yile mna ndiyijongileyo kanti le ndikuyo mna ilapha ecam kwam. Yeyi indedusile mani. Yolehle kade ivalo lam kodwa fondini ngathi kubethu 7 ebusika kusekwinyanga engaphandle. Yho. Laa nto kuthiwa uselwe inyanga, inyanga iphume. Yabona nantsiya iphume kungekaphumi ilanga iphinde ibe khona kusekwilanga. Rha, ubanda ngaloo mini uqonde kakuhle uba iya. Yho fondini xa kuselwe inyanga kubanda uqonde kakuhle uba iya kodwa bendinombekele kwedini iswekire iphuma ngeendlebe. Xana ke ngoku uzawuoda uzawukhangela uZinhle Creations okanye uZinhle Mahashe apha kuFacebook. Ikhona enye ividiyo endandiyishiyile inambari yakhe. Ufuna ezi zikakhulu ezi ziphuma ngeendlebe iswekire. Uyabona uba kuyabiywa apha ngobiyelwane. Uyabona le nto sihamba ecam kwayo okanye le net. Le net yeyoba yeyoba ezi xa ziqhumisa zitsala apha zihamba zivusa uthuli, eli thuli liyapha efrutini. Afumanise uba ke ngoku le fruit iyonakala lisekuqaleni ngenxa yothuli. Ngoba bakha le nto ukwenzela uba uthuli lingangeni lushiyeke phaa ngaphandle. Kodwa ke ngoku awunayinceda xa ulapha phakathi. Xa ulapha phakathi kodwa kuthiwa cotha, hamba ngo-20. Njengoba kubiyiwe ke ngoku uthuli lihlala kuleni lihlaza ngaphandle nakule mhlophe ngaphezulu. Sithi xa silapha ngaphakathi ke ngoku kungabambezeli ukukhula kwamaorenji apha emithini. Phi ke fondini iinkawu naphi napho zikhoyo nje zibona indawo yokonwaba. Njeba nje thina zingaphakathi zona zidakasa apha phezu kwethu. Ube kodwa zivele ziwuhlabe umchamo njeba zimapha phezu kwenu nje. Ndibe ndiqonda uba mna niyiqondi uba nikhasele eziko kum. Qha zawusinda nje uba zikhuselwe kodwa iintaba zodwa ezingadibaniyo. Xa sisoloko sithetha nge-pack house sithetha ngale ndawo ikhetha le fruit izawuphuma iye kwezi ndawo ngezi ndawo zisiwa kuzo, ipakishwe ngendlela eyoba izawube ilungele uba iyode iyofika. Yiyo le nto uzawufika kukho uchuku lowusota, kukho uchuku lowukhetha iifruthi apha emithini, kukho indlela ethile yophatha ifruthi, kukho indlela yento yobana ingabe ifruthi kuyafuna uba yenze into ethile, akufuni uba yenze into ethile. Itshona ilanga sahlukane nedyoko kwanamhlanje. Ndihambe ndibheke enqweleni yam ndishiye i-22 seater qha fondini ele kutshayisa buye izihlangu zinqongo fondini, funeka uthole ukuqiniseka uba unebhrashi nepolishi. Mane ndizicenga ke mna ke ezi zam kwenzela uba noko mani ungasekucaci uba sisemaplasini okokoko. Heyi, into zakuthi iyabulela ilali neziqhwala zayo.